Нимә шулда Шимәкәй? Бүгенге семәрдә нимә турында һөйләшергә икәнен аңланым. Йә, Аҙаҡ әйтермен, иң тәүҙә дуҫтарыбыҙҙы сәләмләйек. Йәш рәссамдәргә Семәкәйҙән Атландан сәлам. Һынлы сәғәт донъяһына сәйәхәткә әҙерһегеҙме? Улайһа киттек. Йә, Шимәкәй, башла. бүгенге семәрҙә беҙ композиция тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Композиция? Эй, уны кем белмәй? Һүрәтте ҡағыҙ битенә дөрөҫ итеп урынлаштырһаң, шул композиция була. Ә һеҙ, дуҫтар, Арыҫлан менән килешәһегеҙме? Килешмәгән ерен үзең килештер. Һин бит һынлы сәнғәт белгесе. Йә, тыңлайым. Композиция ул латин теленән тәржемә итһәк, төҙөү тигәнде аңлата. Композиция һынлы сәнғәттә генә түгел, театр, музыка, йыр сәнғәтендә лә йыш ҡулланыла. Рәсем төшөргәндә бер нисә ҡанунға таянып эш итергә кәрәк. Арыҫлан, һинең һүрәтең аша композицияны дөрөҫ ҡорорға өйрәтһәм, үпкәләмәйһеңме? Юк, нишләп үпкәләйем ти? Мин бит һынлы сәнғәтте өйрәнәм генә. Афарин! Белмәү ғайып түгел, белергә теләмәү ғайып тиҙәрме әле? Теләгең булғас, әйҙә һүрәтеңде ҡарайыҡ. Һиңә рәхәт. Тылсымыңды ҡулланып, кәрәкле композиция төҙөй алаһың. Ҡайғырма! Билдәле рәссамдар да композиция ҡороу серҙәрен тәүҙән үк белгән тиһеңме? Юҡ, әлбиттә, улар да һинең һымаҡ күп ҡағыҙ бысратҡан. Рәссамдар быуаттар буйына композиция төҙөү ҡанундары тураһында баш ватҡан. Һәм улар композиция ҡороуҙы ниндәй ҡағиҙәгә таянып эшләргә икәнен уйлап тапҡан. Йә, тиҙерәк әйт. Зарыҡтырма. Картина геометрик фигуралар формаһында төҙөлөргә тейеш икән. Аңламаным. Ашыҡма! Һүрәтте күргәс, аңларһың. Иң тәүҙә өсмөйөш формаһындағы композицияларҙы күрһәтәм. Бөйөк Леонардоның Мона Лизаһы шундай композицияға ҡоролған. Иван Вишняков та шул уҡ ысул менән эшләгән. Шулай уҡ Клод Лорендың пейзажы овал. Никола Пуссендың картинаһы ул пирамида формаһында. Тағы түңәрәк, ромб, дүртмөйөш эсенә һыйған композициялары була. Ҡалай ҡыҙыҡ. Белмәгәнең юҡ, Шимәкәй. Һынлы сәнғәт серҙәрен һеҙгә еткереү минең төп бурысым. Ә беләһеңме, Арыҫлан, тағы ла ябыҡ һәм асыҡ композиция була. Ә был билдәле рус рәссамы Иван Шишкиндың арыш баҫыуы. Киң панорамалы пейзаж төшөрәм тиһәң, мутлаҡ асыҡ композиция ысулын ҡулланырға кәрәк. Композиция тураһында һөйләргә бер генә семәр етмәҫ моғайын. Ҡалғанын рәссам һөйләр. Бөгөн беҙгә кем килә? Бер кемде лә саҡырманым. Нисек саҡырманың? Сөнки беҙ уға үҙебеҙ барабыҙ. Вәт. Киттек. Әмир ағай, һаумыһығыҙ? Мин композиция тураһында белешергә килдем. Әмир ағай, композиция нисек ҡорола ул? Аңлатығыҙ әле. Композиция ул боронғо латин теленән алынған компонера дигән һүздән. Бергә ойоштороу, бергә формалаштырыу һәм бергә бик грамоталы һәм дөрөҫ итеп төҙөү итеп аңлатыла. Мына хәҙер ошо бик әһәмиәтле хикмәтле төшөнсәне икеләп сисергә тырышырбыҙ. Мына ошо һүрәтләрҙе бергә ҡарап, һиңә аңлатырға тырышырмын хәҙер. Арыҫлан, мына ҡара әле, бик ҡатмарлы, күп фигуралы беҙҙең алда һүрәт. Мына бында түңәрәк буйынса композиция ҡоролған. Һәр фигураны шулай әйләндереп китһәк, мына улар бер-береһен шулай ҡабатлап, һүрәттең көйәндә принцибы ошо түңәрәк буйынса эшләнгән. Һәм дә һүрәттең уртаһы бар, боронғо сәғәт тора. Әмир ағай, был һүрәт нисек ҡоролған? Мына хәҙер бергәләп шуның турала һөйләшербеҙ. Күрәһеңме ниндәй ҡылыҡ эшләнгән был һүрәт? Һәр рәссам белергә тейеш, мына композициялар төҫтәрҙең тупланмаһы, кешеләрҙең һәм хайуандарҙың силуэттары, һәр деталдең берләшкән шундай ойошмалы килеп сыҡҡан ваҡытта ғына камил һәм матур һүрәт һәм композиция килеп сыға. Ама бик ҡатмарлы принцип менән эшләнгән был һүрәт, күреп тораһың. Күп фигуралы композиция һәм дә ана шул бәләкәй генә элементты ҡолонсаҡты беҙ алып ташлаһаҡ, ана шул принцип юғалырға мөмкин. Композиция бит ул, Арыҫлан, бик ҡатмарлы, тәрән төшөнсә. Сөнки мына беҙ ниндәй генә төрҙө, ниндәй генә жанрҙы алмаһаҡ та, барыбер бөтөн нәмәлә барып бәйләнә композицияға. Рәссам мына шул композицияның ҡанундарын, ҡағиҙәләрен дөрөҫ ҡуллана белмәһә, камил ғына һүрәт килеп сыҡмай инде. Әмир ағай,
Сез бұл картина турасында неме әйтә аласыз? Катмарлыгына хүрәт, монда шагырьлар хүрәтләнгән, бәләкәй генә детальләре һәр хүрәттең бик мөһим. Ана мәсәлән, ошо хүрәттең өстендәге канатты каплаһак, бөтен хүрәт бу якка ава башлай. Менә шуны дөрес эшләмәһә рәссам, әлбәттә хүрәт кулаган һәм килеп сыгыр. Коштың кавырханы ул да бөтен композицияның инде бәләкәй генә булса, уртаһы булып тора. Шуга бәләкәй генә элементлар, әмма ләкин улар бик мөһим. Бұл хүрәттә Аслан уфук турында әйтергә мөмкин. Автор ошо бөтен композицияга үстән караган. Ул югары уфукты кулланган. Менә бу хүрәттә перспектива дигән бик мөһим төшенчәләр бар. Менә без күреп торабыз, читтән, алгы пландан, өске пландан, агачлар аша, тегендәге урман аша автор бөтен кешенең күзен ялып итә уртага. Ул перспектива аша шулай китереп сыгара. Менә композицияның бик мөһим төшенчәсе перспективалар күп хүрәтләрдә бар. Бөек француз рәссамы Анри Матисс әйткән, һәр юнәлештә алсак та уртаһында композиция тора дигән. Чөнки ул һәр рәссам өчен иң авыр, иң шундый йөкмәткеле, әһәмиятле төшенчә. Композиция турасында аңланым хәзер. Рәхмәт, Әмир агай. Үзеңә рәхмәт килеп йөрү кунакка. Менә бүген бит без аңланык, һәр композицияны күп кенә хүрәтләр эшләп кенә аңларга мөмкин. Композиция турасында аңланым хәзер. Ай-һай, калай тиз төшенгәнһең? Зирәклегем ярдәм итте. Ярай, композицияның хикмәте турасында аҙаҡ һөйләрһең. Ә хәзер Мольберт Кассират. Хәҙер Мольберт безгә кемдең сирен асыр бүген? Ҡарайыҡ. Так. Михаил Врубелдең автопортреты. Аңлашылды. Яшь рәссамдар, һеҙ уның кем икәнен беләһегеҙме? Михаил Врубель живопись остаһы, театр рәссамы, скульптор, график, иллюстратор. Эйе, тап шулай. Һәмле сәнғәттең бөтә төрҙәрендә лә ныҡ оҫта эшләй рәссам. Уның рәсемгә һәләте 5 йәшендә асыла. Ә 9 йәшендә иһә ул бөйөк Микеланджелоның картиналарының күсермәһен эшләй башлай. Вәт-шәп! Йәш рәссамдың һәләтен Петербург һынлы сәнғәт академияһында ла тиҙ күрәләр. Остазы Павел Чистяков Михаил Врубельде төрлө жанрда эшләргә өйрәтә. Уның башҡаларға ҡарағанда күпкә һәләтлерәк икәнен тиҙ аңлай ул. Шуға ла Киевта табылған боронғо фрескаларҙы реставрациялау өсөн уға ҡуша. Рәссамгә ситеҙҙә ҡыйынға тура килә. Ҡай саҡта ашарға аҡсаһы ла булмай хатта. Бер заман ашханала ашаған өсөн картина менән түләргә теләй ул. Тик хужа риза булмай. Рәссамды хужаның ҡыҙы ҡотҡара. Ул Михаил Врубельдең картинаһын алып, бик матур, тик бер нәмә лә аңлашылмай ти. Рәссам аҙаҡ 2 тәңкә бурысын түләп, картинаһын кирегә ала. Хәҙер был картина Рус музейында һаҡлана. Вәт, рәссам үҙен төрлө жанрда һынай. Ниндәй жанрда эшләһә лә, иҫ киткес әҫәрҙәр тыуҙыра. Ул әүәләгән һындар, ул төшөргән график, живопись һүрәттәр, төрлө паннолар, әкиәттәргә иллюстрациялар, театр өсөн эшләгән декорация, костюм өлгөләре, былар барыһы ла рәссамдың ниндәй һәләткә эйә булыуын иҫбат итә. Михаил Врубельдең һәр картинаһы үҙе бер тарих, үҙе бер мөғжизә. 19-20 быуаттың иң сағыу рәссамдарҙың береһе ул Михаил Врубель. Яш рәссамдар, иғтибар! Бөгөнгө семәрҙә беҙ 11 йәштән 15 йәшкә тиклемге яш рәссамдарҙың композицияларын барлайбыҙ. Уязар алышына килгән һүрәттәрҙе ҡарайыҡ. Дуҫтар, бәйгегә 200-дән ашыу һүрәт килде. Ҡарайыҡ, жюри был эштәрҙе нисек баһаланы икән? Безнең алда Шарафутдинов Азаттың Төньяк Амурҙары дигән һүрәте. Күп фигуралы һүрәт. Безнең алда ул гуаш менән эшләнгән, композиция бик ҡатмарлы. Сөнки бында алыш ваҡыты. Шул ваҡытта беренсе планды ла күрһәтә Азат. Артҡы пландалағы тәбиғәтте лә күрһәтә. Тауҙарҙы, ағастарҙы, ниндәйҙер төтөн унда. Сөнки бында яуҙың иң ҡыҙыу мәле тип әйтһәк тә була. Төҫ буйынса ла Азат шундай камиллы итеп эшләп ҡуйған был һүрәтте. Бында динамика ла бар, ниндәйҙер экспрессия ла бар. Хатта
гуаштың мында текстура һәм фактураһын да күрһәтә алган яшь рәссам. Минең яшьтәшләремнең һүрәтләрен баһалау бик кыен булды. Шуның берен әйтеп киткә килә, уны эшләгән Таран Георгий, уңа 14 яшь. Ул акварель техникында эшләнгән, бик күп фигуралы, катмарлы эш. Монда хугыш бара. Гусарлар французларга каршы хугышалар. Хугыш мәле төстәр аша бик оста бирелгән. Марсель в своем рисунке остановил как бы мгновение, изобразил военную сцену, батальную сцену, но на заднем плане он нарисовал мельницу. Эта мельница, она нам напоминает о том, что, несмотря на войну, жизнь все-таки продолжается. Риана Гатаулин деген кыздын иши турында айтып өткөйлө. Бул техника пастель техника. Бул бик керек кулланылып турган техника. Һәм шул bizди кубандырды. Теге шундай техникалар унутулмаган экен. Композиция ягынан да, төтүү буюнча да бик интеклеп эшләнгән, уйланып эшләнгән. Чөнки аның композиция дигән төшенчә бар. Миякә районынан килгән был һүрәт. Ул Япарова Гүзәл эшләгән. Уга 12 яшь. Был һүрәттә Кутузов үзенең гаскәре менән һугышты карайлар дип әйтергә була. Күп фигуралы был композиция. Артык планда таулар, күк йөзен һүрәтләгән. Был һүрәт гуаш менән эшләнгән. Менә Гүзәлнең һүрәтендә без күрәбез. Ул күп укып, ошо дәвергә бөтенләй сумып дип әйтергә мөмкин. Шуны аңлап һүрәт эшләп куйган. Төсі бойынса ул гуаш менән куллана, һәм ошо һүрәттә булган катмарлылык менән дә караңгы төстәр аша минеңсә бик олы рәссам һәм итеп, матур итеп гүзәл ошо һүрәтте эшләп куйган. Бuna Баймактан Илюзия Кутлугильдина дигән кыздың иши турында әйтеп үткәйле. Гравюр техника белән эшләнгәс, ул дә бер хистәр, дә тойгылар уятканлык. Чөнки тургына рольдә уйнай башлай. Линия, динамика бар. Ясната, дә тойгылар, хистәр уята торган бер эш. Из старшей группы выделю вот эту графику Хайдаровой Найли, 14 лет, из Караиделя. Она была единственная, по-моему, в технике именно гелевая ручка, либо тушь-перо. А здесь именно вот рисована такая линейная графика. Это непосредственно она выполнена, какие-то небольшие огрехи там в изображении коня, но они добавляют непосредственность, детскость. Работа выношена внутри, в голове ребенка, он ее нигде не увидел, только в своей голове. На основе прочитанного, услышанного о войне 12 года. Наиләнең эше охшап китте. Һүрәттең эшләнеше миңа шуның охшаны, унда перспектива бар һәм гелевый ручка белән эшләнгән. Мин дә графика техникында эшләйм, туш һәм перо кулланам, ләкин бу ысулда эшләгән юк. Лилия Юланова дигән кыз ибәргән эш үзенә күрә ниндидер шуңа тем йылы итеп эшләгән был эшен. Башкорт ягүре тора һәм рус гусары тора. Балаларса ниндидер ихлас итеп күңелен алып эшләргә тырышкан. Буяудар алышына тит өлкәләрдән дә һүрәтләр килде. Улар арасында Ульяна Угрицова менән Наташа Ерофееваның эшен жюри югары баһаланы. Шулай итеп, 11 яшьтән 15 яшькә тиклем яшь рәссамнар арасында Азат Шарафетдинов, Георгий Таран, Риана Гатауллина, Марсель Әхмәтов, Гүзәл Ягафарова, Гөлсара Яныбаева, Найля Хайдарова, Ульяна Угрицова, Лиана Юланова, Наташа Ерофеева, Илюзия Котлугильдинаның эшләре иң дәрә дип табылды. Котлайбыз. Ә еңүчеләрне 30 декабрьдә күрерһегез. Буяудар алышы сагыл буласа. Бүләктәр күп буласа. Миңа бүләк хәстәрләй башларга кирәк. Эй, эшемияһе. Тәүдә композицияның хикмәте хакында һөйлә. Кабак кайтырһың. Композиция ул һүрәтте дөрес кору.
Композицияны төзеүдең үз кануннары бар. Хүрәттәр геометрик фигуралар формасында корылырга тиеш. Хүрәт схемаһы өчмөйеш, түңәрәк, ромб, пирамида, овал формасында була. Тагы да асык һәм ябык композиция була. Асык композиция панорамалы пейзаж эшләгәндә кулланыла. Етте, ышандырдың. Композицияның нигезендә ниндәй хикмәт ятканын аңлаганһың. Композиция турында тагы да һөйләшербез ул. Әлбиттә, тик икенче юлы яны. Ә хәзер хушлашайык.